Nyob zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, tag nrho sawv daws uas nyob rau saum huab saum cua saum YouTube saum no na. Hnub no dab Ntxwg Nyoog zoo sij hawm, dab Ntxwg Nyoog rov qab tawm tuaj ntsib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no dua. Hnub no dab Ntxwg Nyoog yuav rov qab los tham txog ntawm Tsheej Muas thiab Yeej Tsim Lauj, los yog hais tias Yeej Tsim Muas nkawd qhov teeb meem dua. Muaj coob leej ntau tus phooj ywg uas ua YouTube yeej tau los sib tham, thiab yeej tau los cem, tus cem los cem, tus hnyos los hnyos, tus hais li cas los kuj muaj. Tiam sis kuj tsis tau muaj ib tug neeg twg uas yuav los mus qhia qhov tseeb txog ntawm cov teeb meem ntawm no, hais tias yog tim dab tsi, yog vim li cas. Tus hnyos kuj hnyos hnyos, tus cem kuj cem cem, cem txhij cem txhua, cem muaj cem txaus li lawm na. Tiam sis hnub no dab Ntxwg Nyoog tawm los rau saum huab saum cua zaum no, dab Ntxwg Nyoog yuav los ua tib zoo hais rau tus kwv tij Tsheej Muas. Nyob zoo na tus kwv tij Tsheej Muas na, thiab tsoom phooj tsoom ywg uas tag nrho sawv daws uas cov txhawb txhawb koj na. Hnub no kuv los ntsib koj saum no, kuv yuav los hais rau koj tus ua kwv tij na, kwv tij na. Tej zaum peb tuaj saum no, peb tuaj muab koj cem hnyav zog lawm, peb tuaj hais koj, tab sis txhua yam txhua tsav teeb meem ib puas tsav yam thaum xub pib lub hauv paus los yog tim koj na tus me kwv tij na, peb sawv daws thiaj tau tuaj hais koj. Ua neeg nyob, yog hais tias koj yuav hlub ib tug neeg twg tiag tiag, koj yuav mus pab ib tug neeg twg tiag tiag, coj los mus kom nws dim ntawm lub qhov ploj qhov tuag, los mus dim ntawm txoj kev txom nyem, los mus ua ib tug neeg zoo, mas nws tsis yog pab li koj pab nawb mog kwv tij na. Thiab cov kwv tij uas Hmoob Mes Kas nyob rau sab teb chaws Amelikas uas lawv tau pab nyiaj pab txiaj los mus ntawd na, los mus cawm tus nim no kwv tij, nim no nws tau mus nyiag lawv qhov zaub es lawv muab ntaus ko, tsis hais leej twg pom los yeej hlub na, leej twg pom los yeej txhawj tag nrho thaum pib lub hauv paus. Tab sis vim yog hais tias cov kwv tij Hmoob Mes Kas lawv muab pab tsis yog lawm, lawv cia li xa nyiaj los mus pab rau nws ces lawv cia hais tias lawv muaj nyiaj ib leeg muab me ntsis, leeg muab me ntsis los xwb ces tau lawm. Ces kom nws dim ntawm no txoj kev tuag ntawd xwb, kom nws tawm tau tod los xwb ces yog lawm no. Tab sis mas peb cov uas nyob sab nraud peb pom, peb pom mas tsis yog li lawv pab ntawd os. Ces peb thiaj li tawm los mus nrog lawv sib tham thiab los mus tawm tsam tawm tswv yim, los mus nrog lawv sib hais. Tiam sis thaum cov kwv tij uas hlub hlub, nim no tus kwv tij Yeej Tsim ko lawv ho tau pab nyiaj pab txiaj los tau ntau lauj, ces ho muab nim no los rau koj tus kwv tij Tsheej na kom koj mus nrhiav tus kwv tij ko coj los pab coj los cawm. Tiam sis thaum koj mus nrhiav tau los, koj ho tsis hais tias coj mus rau tom tus cov kwv tij es mus ua vaj ua tsev los yog hais tias mus pab nws tod xwb na, mus cawm nws mus pab nws tod, es muab cov nyiaj ko coj los mus hais tias, lawv pom koj txom txom nyem na, cov nyiaj no kwv tij Hmoob Mes Kas pab los, qhov lawv muab rau koj ces koj yuav, qhov lawv muab los rau nws ces koj muab rau nws, nim no ua vaj ua tsev rau nws nyob, es rub kom tau ib tug neeg uas txom nyem tiag tiag tawm los mus na, ua kom tau vaj tau tsev rau nws nyob, nrhiav hauj lwm rau nws ua. Yog hais tias nws tsis muaj hauj lwm ua tsis txawj dab tsi los kom nws nim no ua liaj, yuav kom tau liaj tau teb rau nws ua, tsim kom muaj ib puas tsav yam uas yog Hmoob lub neej tiag tiag, kev kom muaj kev khwv noj khwv haus, es kom tom ntej no txawm siv Hmoob Mes Kas qhov nyiaj tag lawm los thiaj li muaj qhov tiag tes tiag taw rau nws ua lub neej mus ntxiv. Yog nws tseem tsis zoo los sawv daws thiaj pom hais tias twb cawm tau nws los thiab twb pab tau nws qhov no lawm, nws yeej tsis txim txiaj, nws rov qab ua neeg phem mus haus yeeb haus tshuaj dua no los thiaj kav liam. Sawv daws cov kwv tij Hmoob Mes Kas thiab tag nrho cov neeg nyob rau saum YouTube saum no yog sawv daws pom, thiab peb lub hom phiaj uas Peb xav pom cov Hmoob Mes Kas lawv cawm neeg mas yog mus rau qhov no. Tiam sis koj ho muab coj los rau nrog koj nyob hais tias coj los thum yeeb thum tshuaj, ces neb cia li muab lawv cov nyiaj ko coj los mus siv yam tsis muaj nuj nqis rau rau siab noj rau rau siab haus. Thaum lawv cov nyiaj tag lawm neb ho ua tsis tau ib yam dab tsi ho tso tus kwv tij ko nrog koj nyob no ces nws yeej yuav muaj teeb meem na. Nws yeej yuav muaj teeb meem vim rau qhov hais tias yus yog ib tug neeg muaj qhoj qhuas muaj poj niam me nyuam, tiam sis ib tug los sab nraud los yog ib tug neeg tsis muaj poj niam me nyuam, yog tus txiv neej los nrog yus nyob, ces kom nej nkag siab hais tias thaum koj muaj hauj lwm koj mus lawm los tus ntawd nrog yus poj niam me nyuam nyob hauv tsev, ho koj tsis muaj no los yus pw sawv ntxov sawv lig no los tus ko yuav sawv los nrog yus poj niam me nyuam los ua zam zaub ua mov ua tshais noj, yuav ntxiv yuav ntxhua, yuav tu nws thiab yuav ntxhua nws tej khaub ncaws thiab yuav los nyob ua ke li ko no ces tag nrho sawv daws neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus pom tsis zoo nkauj lawv thiaj tuaj mus hais koj na tus kwv tij Tsheej na. Ho dhau ntawm qhov ntawd koj ho muab coj los mus thaij movie, thaij movie thiab los mus qhuas nws rau saum huab cua hais tias nws mas txiav tau yeeb, dim yeeb, muab hnav khaub ncaws zoo zoo ces nim no thaij duab luag ntxhi rau saum huab cua, ces muab rau YouTube ces kom koj daim cov video nce thiab kom muaj neeg tuaj txhawb nqa koj kom koj tau nyiaj. Qhov no yeej nkag siab hais tias qhov no yeej yog koj lub luag hauj lwm, koj qhov chaw khwv noj khwv haus yuav mus rau qhov no. Tab sis mas qhia rau koj tus ua kwv tij hais tias nws tsis mus raws lub siab xav nawb mog. Vim rau qhov hais tias lawv cov nyiaj uas lawv pab los ntawm ko nws yeej txawj siv, nws yuav tsum txawj tag. Zoo li tus muam Maiv Nqeeb Muas hais ne, lawv pab los rau neb tseem yog ib lub nplej, los yog tias ib taig nplej los yog tias ib taig txhuv, yog nej muab ua noj ces tag nrho lawm na. Tiam sis yog nej muab coj mus cog no ces nws yuav ua ib hnab seem los nws yuav ua tau ib kawg, ib kawg yuav ua tau ib hnab, ib hnab yuav ua tau 10 hnab ces thaum no neb thiaj li yuav noj tsis tag no. Mas sawv daws qhov kev pom thiab sawv daws lub hom phiaj uas sawv daws ntsia ntsoov nws yog qhov no na, qhia ncaj qha rau koj na. Tiam sis mas neb ho tsis mus ua kom tau qhov no. Neb ua tsis tau qhov no ces lawv cov nyiaj uas neb muab qhia nim no tus lej los yog tias qhia cov nyiaj uas lawv pab los rau neb tawm rau saum huab cua no mas ntau kawg nkaus li lawm. Lawv pab los ntau heev li lawm os cov kwv tij sawv daws lawv cia siab ntsoov na. Peb cov uas nim no tseem tsis tau pab nyiaj los peb sawv daws zoo siab thiab pom ntsoov hais tias zaum no nej yuav ua tau ib tug qauv thiab yuav ua tau ib lub hom phiaj zoo rau tib neeg ntiaj teb tau pom tau paub thiab sawv daws tau kawm, thiab Hmoob yuav tau tsum sib hlub sawv daws zoo siab tag nrho. Yog hais tias neb ua mus tau rau qhov no na, es tus kwv tij Rhawv ntawm ko nws txiav txim siab los mus yoo tau yeeb, nws muaj nim no vaj muaj tsev nrog luag nyob, muaj liaj muaj teb nrog luag ua, muaj qaib muaj os nrog luag tu, muaj nyuj muaj twm, tsis li los nws muaj ib txog hauj lwm ua lawm na, ib txog hauj lwm ib txog lag luam rau nws lawm na. Nws muaj poj niam, txawm tsis yuav nws tus poj niam qub los yuav ib tug poj niam tshiab rau nws uas muaj lub neej khov kho li tib neeg lawm ces tag nrho sawv daws ntiaj teb no tuaj qhuas na. Sawv daws tseem yuav pab ntxiv na. Cov sab nraud uas nim no cem cem lawm nej ko los yeej yog hlub nej tag nrho, cov no tseem yuav tuaj pab nej ntxiv na. Tiam sis vim rau qhov hais tias neb ua tsis tau qhov no, neb ua tsis laib qhov no ne, ces lawv pab nyiaj los rau neb no los tej no tsis tshwm sim ne, ces lawv thiaj li tuaj mus cem neb na, tuaj mus hais neb. Neb los neb ho tseem tsis muab neb nim no cov teeb meem ntawd khaws cia kom zoo zoo thiab. Neb tseem muab ua tso li no tuaj rau saum YouTube, tib neeg ntiaj teb tau pom, tus yuav ntaus nqi li cas los muaj txhij muaj txhua, ces lawv thiaj tau tuaj cem neb na, tuaj hais neb. Tab sis txhob tu siab na tus kwv tij Tsheej thiab tus kwv tij Rhawv na. Cov cem cem thiab cov hais hais neb ko, yog neb ua tau ib tug qauv zoo cov ko thiaj yog cov yuav hlub neb na. Ho cov uas lawv tsis cem neb tiam sis mas lawv qhuas neb, lawv pab nyiaj rau neb na, hais tias nyiaj txiag pab los lawm ces tsis nug txog tsis hais txog, neb yuav ua li cas los tau, neb yeej meem mus noj mus haus, neb yeej meem siv, tsis muaj los mam pab ntxiv, neb coj mus tsim tsis tau ib yam dab tsi, neb ua tsis tau ib yam dab tsi los lawv mam li pab neb thiab lawv mam li txhawb neb es kom no neb ua li cas los ywj neb siab no ces cov no tsis yog cov hlub neb os. Cov no ces yog cov yuav txhawb neb mus rau qhov kev phem xwb na, kom neb nkag siab na. Cov no yog cov tsis hlub neb na. Cov hlub neb yog cov cem cem neb thiab cov hais neb thiaj yog cov hlub neb os. Ces hnub no kuv tus dab ntxwg nyoog kuv tau pom neb qhov khi video uas neb ua li ntawd tib neeg tuaj mus cem neb, kuv los yeej tuaj mus cem neb thiab na. Kuv yeej pom neb qhov neb ua tsis yog lawm kuv yeej npau taws kuv tuaj mus hais neb. Tiam sis hnub no kuv tus dab ntxwg nyoog kuv tuaj mus hais zoo zoo rau neb. Tus kwv tij Tsheej na, koj muaj poj niam me nyuam, koj muaj ib lub neej khov kho, yav tag los tsis hais tab sis tseem tshuav yav tom ntej no mus ntev ntev rau yus ua neej. Tus kwv tij ko, koj tseem muab coj los nrog koj nyob, yeej paub hais tias neb ua kwv ua tij ua phooj ua ywg neb los nyob tau ntev ntev no sib swm sib hlub lawm. Tiam sis kev puas tsuaj tom ntej no nws tseem muaj los mus. Ces koj muab tus kwv tij ntawm ko tso mus rau tom cov Hmoob Lauj, mus ua ib lub tsev rau nws nyob, nim no kom nws nyob nws, yog nws yuav poj niam no los mam ho mus pab nws txhawb nws xwb, qhov no yog ib qho zoo na. Ho yog neb tseem rov qab los mus nyob ua ke ntxiv zoo li niaj hnub no mus, kuv paub hais tias tom ntej no neeg tseem yuav tuaj mus hnyos neb thiab tseem yuav tuaj mus cem neb heev tshaj qhov no na, teeb meem tseem yuav tshwm sim los mus ntxiv tsis tag li no. Ces hnub no kuv tus dab ntxwg nyoog kuv tuaj ntsib neb li no xwb, vam thiab cia siab hais tias peb tseem yuav ua kwv ua tij ua phooj ua ywg ntev ntev nyob rau saum huab saum cua no mus ntxiv. Es hnub no zoo siab na, kuv daim video no kuv ua hais rau neb zaum no ua zaum kawg lawm. Tom ntej no neb tseem muaj teeb meem dab tsi tseem zoo zoo li cas los tej zaum kuv tsis tuaj hais neb, tsis tuaj thuam neb, tsis tuaj hais neb, tsis tuaj cem neb lawm na. Nyob zoo rau tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws os. Muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua lwm daim khi video na.